Yog koj xav tias koj yog ib tug neeg uas thiaj li ntsib txoj kev mob siab, chim siab thiab tu siab ib leeg kheej xwb, tsim nyog koj qhib koj lub siab lub ntsws los mloog zaj lus no, sob lus no, ua ntej koj yuav txiav txim siab mus ua tej yam yuam kev txog qhov txov koj txoj sia. Nyob li ib tug ntxhais nws poob rau txoj kev txom nyem uas chim siab thiab mob siab los yog tu siab, thiab ua rau nws txiav txim siab muab nws txoj sia txo dhia ib lub tsev siab siab. Thaum nws poob los txog tshooj thib 5, thiab ua rau nws pom nws tus xib fwb tab tom muab nws tus poj niam cev khaub ncaws hauv qab coj los hnav. Thaum nws poob los txog tshooj thib 4, thiab ua rau nws pom ib khub hluas nkauj hluas nraug tab tom sib lawj thiab sib tso. Thaum nws poob los txog tshooj thib 3, thiab ua rau nws pom ib tug niam tais pog laus tab tom seev txog hais tias hnub twg tej me xeeb luj xeeb lam mam li tig los saib los xyuas nws. Thaum nws poob los txog tshooj thib 2, thiab ua rau nws pom ib tug poj niam tab tom saib ib daim duab txog nws tus hluas nraug uas tau ploj mus hnub tab tom yuav npaj sib yuav lawm. Thaum nws pom txog tej no tag thiab ua rau nws ras thiab xav tau hais tias nyob ntiaj teb no txoj kev nyuaj siab, mob siab, chim siab thiab tu siab tsis yog nws ib leeg xwb thiaj li ntsib. Txhua leej txhua tus yeej ntsib tib yam nkaus. Yog li ntawd, nyob ntiaj teb no yuav tsis muaj ib tug neeg twg ntsib qhov zoo mus tag ib leeg. Nyob ntiaj teb no yuav tsis muaj ib tug neeg twg ntsib qhov phem mus tag ib leeg kheej. Yog li thaum koj pom txog thiab paub txog tej no lawm, tsim nyog koj ras dua tshiab ua ntej koj yuav mus ua tej yam yuam kev uas tsis muaj hnub daws tau rov qab los lawm.